kau. Masai den nyo alua di urang tiok mambali buah-buah den dah takanai taruih di rumah. Ado iyo teh pucek ah. Ha? Ai, iko lah kok udah jua 20 ka den ke. Dia ndak jadi lai. Kurang aja. Nyo lah babuka ah. Perjanjian awak tadi apo? Asa sirah jadi den bali mah. Iko pucek model ah. Den ndak bisa dialua-alua, ndak jadi den mambali dah. Makan ju udah sorang lai. Iya. Ko baapo caro? Tangguang jawab lah kau saketek. Ko lah takukupak apo den nah. Den ndak ka mambali sabangko pucek doh. Makan di awak sorang, kumi di awak sorang lai. Iyolah, barengsek paja tu lai. Apo takanai den mambali sajuak kini mah. Apo kok pucek cuy ko? Astagfirullah. Lagi sirah isi ya. Kini den nan bodoh tu inyo kan.